Ruang guru milik SD Negeri Margamulya, Kecamatan Ciberem, Kota Tasikmalaya, mengalami kerusakan seusai tertimpa pohon jenis Albasia saat diguyur hujan yang terjadi pada Rabu, 4 Maret 2026 sore. Pada saat kejadian, ada beberapa guru yang tengah mengerjakan laporan kegiatan mengajar. Namun tidak ada korban luka, hanya kerusakan pada atap ruang guru. Pantauan di lokasi, kondisi ruang guru masih berantakan dan banyak material genteng belum dibersihkan oleh pihak sekolah. Sementara ruang guru tersebut tidak digunakan terlebih dahulu dan dipindahkan kegiatannya ke ruang kelas lain. Dan untuk informasi selengkapnya, Tribuners, kami telah terhubung dengan rekan Jainal Abidin dari Tribun Priangan untuk melengkapi informasi Anda. Selamat sore rekan Jainal Abidin, silakan dengan laporan selengkapnya. Ya baik, Hiraka izin melaporkan diguyur hujan pada Rabu sore sebuah bangunan milik SDN Marga Mulia ambruk tepatnya ruang guru milik SDN Marga Mulia pada Rabu sore pada 4 Maret 2026. Memang pada saat kejadian memang ada beberapa guru yang memang tengah mengerjakan laporan kegiatan mengajar. Namun tidak ada korban luka, hanya kerusakan pada atap guru. Untuk pantauan sendiri, Dinas Pendidikan Kota Tasikmalaya sudah melakukan peninjauan ke lokasi kejadian untuk menghitung kerugian dari ambruknya ruang guru yang tertimpa pohon albasia. Menurut Kepala Sekolah SDN Marga Mulia, Aceng Ilyas menjelaskan memang untuk kejadian ini sore hari ada pohon besar yang tumbang akibat hujan deras disertai angin kencang yang menyebabkan atap ruang guru rusak berat. Aceng pun mengaku bahwa sebelum kejadian para guru sempat mengira suara petir, tapi ketika dicek ternyata pohon besar sudah tumbang dan menimpa ruangan guru, tepatnya di bagian atas sebelah kiri. Ini juga yang rusak ruang guru, tapi dokumen alhamdulillah bisa terselamatkan walau basah. Adapun yang rusak yakni laptop 2 dan printer 1 yang rusak. Ia pun menambahkan pada saat kejadian ada beberapa guru yang mengerjakan laporan, tapi tidak terluka parah, hanya terkena serpihan genting yang memang ambruk. Untuk kerugian ia pun menuturkan belum memastikan karena sampai saat ini masih didata kerusakan untuk dilaporkan ke Dinas Pendidikan. Sementara itu menurut Kabid Pembinaan SD Dinas Kota Tasikmalaya ini menjelaskan memang pihaknya langsung melakukan peninjauan ke bangunan di mana ruang guru ini ambruk tertimpa pohon albasia. Selain itu pihaknya pun mencatat untuk merinci detail kerugian yang nantinya akan dilaporkan ke Kepala Dinas yang akan diteruskan ke pihak wali kota, karena di tengah efisiensi ini menurut Indra menjelaskan memang harus diajukan terlebih dahulu dari kepala dinas yang langsung diteruskan kepada wali kota agar secepatnya dilakukan perbaikan ruang guru yang ambruk tertimpa pohon. Demikian Iraka yang kami dapat laporkan dari Kota Tasikmalaya. Kembali ke studio. Mungkin nggak apa-apa biar saya yang pegang. Pak, mungkin ini bisa jelaskan kejadiannya ini kapan sih Pak? Untuk pas kemarin sekitar setengah dua. Ini penyebabnya karena apa sih Pak ini? Yang pertama itu hujan deras, terus ada angin besar. Tadinya sama guru-guru itu kilat atau guntur ya, tapi pas kelihatan itu pohon yang jatuh gitu. Ini pohon besar banget. Besar. Diameternya itu 2,5 meter. Besar. Yang ini itu punya puncaknya gitu, ujungnya. Ini yang rusak ruangan apa sih Pak? Ini ruangan guru, kantor guru. Ini habis semua. Dokumen alhamdulillah yang penting bisa selamatkan walaupun basah gitu. Ada laptop yang kena, printer 1, laptop 2. Yang elektronik yang lainnya alhamdulillah diamankan di kelas yang aman. Pak, kalau pas kejadian di dalam ada guru? Ada, baru kan masih dalam jam kerja ya. Pulang jam 2, kejadian setengah 2 ada guru di sini. Tidak ada yang luka mungkin tuh? Sedikit lah gitu. Ada yang kena pecahan genting gitu, tapi nggak apa-apa alhamdulillah. Kalau untuk proses pembelajaran tidak terganggu atau gimana? Untuk proses pembelajaran kelas 1 dievakuasi dulu, dipindahkan dulu karena kelas 1 ini diambil alih fungsikan. Barang-barang yang penting disimpan di kelas 1. Pak, untuk petugas sendiri pasca kejadian sudah ada yang langsung evakuasi ke sini, tapi tidak langsung ditindak karena udah malam katanya, dan petugasnya banyak yang ke daerah yang lain sama banyak kejadian pohon tumbang. Kalau kerugian belum bisa ditaksir ya Pak? Belum bisa. Ya. Bapak izin nama lengkapnya siapa Pak?
Acing Ilyas SPD. Aceng Ilyas ya, SPD, kepala sekolah. Iya, pas sekolah SDN Marga Mulia. Salah kamu aja sampai kalau gue, balik deh, aing tadi nusul tadi. Barangkali sekolahnya kali ke sama nih. Kamu sekolah, kelas hiji mah. Kali kelas genep, pas genep di musola. Musola. Tadi kasih kasih santai diskusi. Para kakak mau ieu kawan. Mereka Ya, nah udah kamu sama di sana tidak kali Pak. Kali. Ingat kejadian Pak sih teh. Coba dia pasti kantor abung kita dia tah, ruangan kepala. Saya awal-awal berapa sih kapal jalan aku di Oh. sekolah. tidak rasa tapi nggak sami kemari. Ya. Sana proyek gentengisasi. Kawan patah keras Ya. Musim hujan di Pak. Salah kamu aja sampai kalau gue, balik deh, aing tadi nusul tadi. barangkali sekolahnya kali ke sama nih. Kamu sekolah, kelas hiji mah. Kali kelas genep, pas genep di musola. Musola. Tadi kasih kasih santai diskusi. Para kakak mau ieu kawan. Mereka Ya, nah udah kamu sama di sana tidak kali Pak. Kali.